Assalamu alaikum. J'espère que vous allez tous très bien et je vous souhaite une bonne chance dans l'examen régional. Cette vidéo va corriger l'examen régional numéro 1 concernant l'œuvre La boîte à merveilles. Et on commence. Comme je vous ai dit, il faut d'abord commencer par une lecture. قبل ما نبداو الامتحان ديالنا لابد من قراءة النص جيدا. دونك غادي نقراه نحاولوا نفهموه et après on passe aux questions. Zoubida, cet homme vient de la campagne. Il t'apporte des nouvelles du معلم عبد السلام. Il dit qu'il a quelque chose à te remettre. La voisine ديال لاله زبيدة la mère de سيدي محمد il l'appelle وكتقول لها بانه راه جا شي حد واحد الراجل اللي جا من الباديه من عند سون ماري سيدي عبد السلام وجايب شي خبار عليه وعنده شي حاجه ما يعطيك. Ma mère reprit courage, un sourire illumina sa face. دونك هنا la mère فرحات ودارت واحد لو سورير واحد الابتسامه. C'est exactement ce que je pensais, dit-elle en se précipitant vers l'escalier. دونك هي براسها كانت كتسنى هاد السيد يجي، كنت متوقعه غادي يجي، وملي سمعت هاد الخبر هبطت بواحد السرعه في الدروج لانها كانت كتسناه بفارغ الصبر. Il descendit les marches à toute allure. Pour la première fois de ma vie, je la voyais courir. هنا سيدي محمد اللي كيهضر دابا. Je la suivis, je ne me pouvais pas espérer la gagner de vitesse. دونك هنا تيقول لك بانه تبعها وكان تيجري موراها في محاولة أنه يوصل عليها. Quand j'arrivais dans le couloir d'entrée, ma mère discutait déjà par l'entrebâillement de la porte avec un personnage invisible. L'ombre disait d'une voix rude. تقول بأنه ملي وصل الكولوار دونتري الدخلة ديال الدار كانت لا مير كتحدث ديجا مع هذاك السيد اللي جا ولكن غير من واحد الزاوية د الباب اللي مفتوح غير شي شوية. Entrebâillement de la porte, c'est-à-dire une porte قل من مي اوفيرت يعني محلوله غير واحد شويه الباب مبسم كما تنقولوا حنا بالدارجه ديالنا. Par l'entrebâillement de la porte avec un personnage invisible. Donc هذاك لو بيرسوناج كان غير مرئي. علاش؟ لان كان الباب مسدود. L'ombre disait d'une voix rude. هاد l'ombre يعني الظل، يعني كان تيبان الظل ديالو. دونك سيدي محمد تيقول على هذا السيد انه l'ombre واحد الظل هو اللي كان تيتكلم. Il va bien, il travaille beaucoup et met tout son argent de côté. Il vous dit de ne pas vous inquiéter à son sujet. Il m'a donné ceci pour vous. هنا هذه هي لا نوفيل، هو انه تيقول لهم سيدي محمد، تيقول لا مير باردون لزبيده، تيقول لها بانه راه معلم عبد السلام راه الي بيان لاباس عليه وخدام و ايتترا وراه تيقول لكم ما تقلقوش عليه، يعني ما راه بخير عليه وعطاكم هاد الشيء. دونك صيفط لهم شي سخره. Je ne voyais pas ce qu'il remettait à ma mère par la fente de la porte. Donc هو ما شافش داكشي اللي عطاه. Ma mère retroussa le bas de sa robe et serra précieusement dans ses plis le trésor que lui remettait l'inconnu. شنو دارت لا مير؟ حاولت ما امكن ان هذاك الشيء اللي عطاها هذاك السيد اللي جا ما يبان والو، خزنت هذاك الشيء في لا روب ديالها. داكوغ. وهنا عاوتاني تيقول لي بانه هذاك لو السيد اللي عطاه لانكونو لانه فريمون ما تعرف عليه والو. Il y a encore ceci, dit la voix. C'est tout. Donc il y a encore عطاها شي حاجه اخرى، قال لها هادشي اللي كاين. Je quitte la ville demain matin. Je verrai le معلم عبد السلام dès mon arrivée au douar. Que dois-je lui dire de ta part؟ قال لها انا راه غدا في الصباح غادي نمشي للدوار عند سيدي عبد السلام، عند المعلم عبد السلام. اش غادي نقول ليه؟ واش غادي ليه توصلي له شي خبر، نقول ليه شي حاجه؟ شنو قالت لاله زبيده؟ Dis-lui que Sidi Mohamed va beaucoup mieux. Sidi Mohamed راه مزيان. Louange à Dieu, sa santé l'inquiétait beaucoup, je m'en avais, resté en paix. Donc هنا السيد اللي جا قال الحمد لله لان الصحه ديال سيدي محمد كانت تيفكر فيها بزاف الاب ديالو معلم عبد السلام. Rester en paix. Taper ta compagne, messager de bon augure. Donc هذيك الزبيده قالت ليه وعليك السلام، طريق السلامه كما تنقولوا حنا، ميساجي يعني مرسول الخير، مرسول اللي جاب معاه الخير وجاب معاه اخبار مزيانه، ميساج دو بون اوغور. La porte se ferma. Ma mère traversa le patio
et monta précipitamment l'escalier. Donc, سدت الباب وطلعت. Déjà, les questions fusaient de toutes les chambres. Rahma se pencha à la fenêtre. Kenza, qui l'avait près du puits, lâcha ses seaux et son savon. Fatma Bzeouia abandonna son rouet. Tout interrogeait à la fois ma mère sur la santé de mon père, sur son nouveau travail, sur l'endroit où il se trouvait. هنا سيدي محمد تيقول بان هذوك لي فوازين كلهم اللي عندها شي حاجه كديرها تركتها وبقات كتسول. يعني جاهم الفضول بغا يعرفوا الخبر ديال سيدي محمد. Très bien. Ma mère répondait par des mots vagues suivis d'un cortège de formules de politesse. Donc هنا la mère حاولت انها تخزن الخبار كاع على لي فوازين. داكوغ بعض لي مو اللي كانوا مبهمين ما عطاتهم حتى شي خبار خلاتهم هكاك تيتسناو وما عارفين والو. La curiosité الفضول la curiosité de nos voisines se mettrait tenace. زاد الفضول ديالهم بغاو يعرفوا. Ils désiraient tout savoir ce que mon père nous avait envoyé. بغا يعرفوا حتى داكشي اللي صيفط لو بير مع عبد السلام اشنو صيفط. هذيك تسمى la curiosité. Je sentais que ma mère tenait à les faire languir. يعني الام ديالو حس بها بحال هي بغات تجرجرهم وتخليهم ما يعرفوش الحقيقه الخبر اللي جاب السيد وشنو جاب لهم. Quand j'arrivais dans notre chambre, je trouvais posé sur la petite table ronde. Donc voilà شنو صيفط المعلم عبد السلام مع لو ميساجي. شنو لقى في ديك لا طابل روند؟ لقى une douzaine de واحد لا دوزين ديال البيض, un pot de terre ébréché plein de beurre et une bouteille d'huile d'un brun sombre. ولقى واحد لو بو بحال واحد القرعه مصايبه من التراب, حنا نقولوا واحد الجره مصايبه من الطين. ébréché, ça veut dire ébréché يعني il est plein de fissures, فيها واحد الشقاقي قربت تهرس, فيها واحد الشقاقي. plein de beurre عامره بلو بور بالزبده et une bouteille d'huile d'un brun sombre, وبواحد الزيت اللون ديالها غامق. Je regardais ma mère ici, il rayonnait de joie. وهنا بانت ليه الام ديالو انها وجهها اصبح مشرق بالفرحه. هذاك الشيء اللي صيفط المعلم عبد السلام. ses yeux étaient remplis de larmes, لدرجه ان عينيها غرغروا بالفرحه. Regarde, me dit-elle, ce que ton père nous a envoyé. شوف شنو صيفطنا الاب ديالك. Regarde, me dit-elle, ce que ton père nous a envoyé. Il nous a pas oublié, ما نساناش. Il est loin, mais il veille sur nous. هو بعيد ولكن مع ذلك منتبه لينا. Il nous a même fait parvenir de l'argent. صيفطنا حتى الفلوس. Regarde, شوف هاد la répétition. Regarde, pour insister sur ce que fait المعلم عبد السلام, le bon geste. Elle ouvrit la main. Je vis 3 pièces d'argent jeter leur reflet de clair de lune. حلت يديها وبانوا واحد 3 pièces ديال الفلوس. Ce monologue fut murmuré à mi-voix, mais les oreilles qui guettaient cet instant surprirent le mot argent. Le mot magique voyagea d'une bouche à l'autre. Donc هنا بحال هذوك لي فوازين كانوا كيسترقوا السمع. اللحظه اللي قالت هي ارجون شدوا الكلمه من عندهم, من عند لاله زبيده, وبقات هذيك الكلمه كتمشي من عند واحد لواحد. داكا بقات يقولوا بان راه صيفط فلوس. Le mot magique voyagea d'une bouche à l'autre. Nos voisines à demi satisfaites. هنا تيقول لك بانهم ما كانوش قنعانين, يعني ديك الخبارات اللي سمعوا ما كانوا باغيين يعرفوا كلشي. À demi satisfaites reprirent leur ouvrage. كل وحده رجعت للخدمه ديالها اللي كانت كدير تغزل التصوف, واللي كانت كتصبن, وكل وحده شنو كانت كدير. Ils savaient fort bien que ma mère ne leur cacherait pas longtemps sa bonne fortune. وكانوا عارفين ان لاله زبيده ما غاداش تخزن عليهم هذيك الفلوس اللي صيفط المعلم اسلام. يعني حتى هو كانوا بحال باغيين يقتسموا ويذوقوا من داك الشيء اللي صيفط المعلم اسلام. حنا غنشوفوا هادشي با في لي كيستيون دو ريفليكسيون. Alors, on commence par la première question, toujours concernant le paratexte. Ce texte est tiré de l'une des œuvres au programme. Laquelle?
Donc, autrement dit, quelle est la source de ce texte? Ce texte est extrait de quelle œuvre? Rapidement, c'est la boîte à merveille. La boîte à merveille. B. Cette œuvre est un roman à thèse, un roman autobiographique, une tragédie, une biographie, un roman autobiographique. Donc vous savez que dans ce texte-là, dans cette œuvre de la boîte à merveille, l'auteur utilise je. Hein, donc c'est une autobiographie. L'auteur égale narrateur égale personnage principal. Donc la réponse est roman autobiographique. Très bien. On continue. Question suivante. Je verrai le Ma'allim Abdeslam dès mon arrivée au douar. D'après votre lecture de l'œuvre, que fait le Ma'allim Abdeslam au douar? Donc, هنا شنو قال الميساج؟ قال أننا غادي نشوف المعلم عبد السلام كي غنوصل للدوار غادي نشوفه. دونك انطلاقا من قراءتك لهاد القصة هادي، المعلم عبد السلام اش كان كيدير في الدوار؟ دونك شنو كان كيدير؟ il moissonne، كان تيخدم في الحصاد. إلا عقلتو في لا ليكتور ملي كان ضاعت ليه الفلوس ديالو مشى يخدم باش يجمع الفلوس. il moissonne. حتى إلا كتبتي il travaille مقبولة. B. Pourquoi a-t-il été obligé d'y aller? Pourquoi il était obligé d'aller au douar pour travailler? علاش مشى يخدم؟ علاش؟ Donc vous savez parce que il a perdu son capital dans le marché, dans le souk. Hein? Donc car il avait perdu tout son argent dans le souk. Il a قالتو مزيان ملي كان مشى للسوق وضاعت ليه الفلوس ديالو. او نقدروا نقولوا حتى سون كابيتال، كاع راس المال ديالو كله اللي كان عنده غير تيخدم به في لاتولي ديالو مشات ليه. 3. Relevez dans le texte le prénom de chacun des personnages suivants. Le narrateur. Allez-y, qui est le narrateur? C'est Sidi Mohamed, très bien. Comment s'appelle le père? Oui, il s'appelle Ma'allim Abdeslam. Très bien, Abdeslam. Sa mère, comment il s'appelle? Tu vois le Zoubida, donc il s'appelle Zoubida. Très bien. Vous voyez des questions qui sont vraiment faciles. Pourquoi la mère descend-elle de l'escalier à vive allure? Pourquoi la mère descend؟ علاش نزلت وهي متحمسة؟ Pourquoi؟ علاش؟ حيت كانت كتسنى قلنا قبيله بفارغ الصبر الخبار على son mari، على الزوج ديالها. Parce qu'il attendait des nouvelles de son mari. كانت كتسنى الخبار على الزوج ديالها. مشى ومده ما سمعتش شنو واش خدام ما خدامش اش كيدير. فهنا من اون فوا سمعت لو ميساج جا هبطت بكل سرعه باش تسمع الخبار عليه. 5. Relevez dans le texte deux énoncés qui montrent la joie de la mère. Donc à partir du texte شنو هما جوج deux énoncés نقدروا نقولوا deux phrases qui montrent que la mère était vraiment contente، كانت فرحانه وبين عليها النشاط. دونك رابيدمون نرجعوا لو تكست. شوفوا معايا هنا ملي جا الميساجي، ها هو الميساجي جا لهنايا. نقراو هذا الباراغراف كامل حتى غنواصلوا او بليتو قبل كاع غنلقاو جو بونس فوالا ايسي هنا ما مير ريبري كوراج. هنا اون فوا سمعت راه شي واحد جاي داكوغ وغيعطيها شي حاجه، ان سورير إلومينا سا فاس، واحد الابتسامه نورت الوجه ديالها، الوجه ديالها تنور. دونك شوفوا هاد ليكسبرسيون هاد لينونسي ان سورير إلومينا سا فاس، هذه عباره كتدل على انها كانت فرحانه. فوالا العباره الثانيه حتى هي بلو جون باش ما نتعطلوش رابيدمون. الا قرينا هاد لو باراغراف غنلقاو هنا il rayonnait de joie. داكوغ يعني اشرقت النور تيخرج من وجهها كما تنقولوا حنا بكثره الفرحه. il rayonnait de joie. Vous voyez? Donc voilà ces deux expressions qui montrent que la mère était vraiment ou il a montré vraiment sa joie. Voilà, donc la réponse est un sourire illumina sa face plus il rayonnait de joie. Ça y est? Très bien. Question 6. Ma mère discutait déjà par l'entrebâillement de la porte avec un personnage invisible. À partir de cette phrase-là, qui est ce personnage invisible? Je connais le personnage invisible. Ma mère discutait déjà par l'entrebâillement. قلنا داك الباب المبسم كنت كتهضر مع شي واحد غير مرئي invisible. شكون هو؟ Bien sûr, c'est le messager المرسول ديال المعلم عبد السلام. C'est le messager المرسول. Très bien.
pourquoi est-il qualifié d'invisible? علاش سيدي محمد قال لنا il est invisible? Parce que la porte était entrebâillée et lui ne pouvait pas le voir. D'accord? ما كانش غادي يشوفو حيت la porte كانت presque semi ou demi ouverte. Donc il n'a pas pu le voir parce que Sidi Mohamed ne le voyait pas. C'est simple. تقدر تجاوب بأي طريقة. المهم بين أنه pourquoi il est invisible. تقدر تقول parce que la porte était entrebâillée par exemple, etc. Question 7. Relevez dans le texte 4 termes ou expressions reprenant l'homme qui vient de la campagne. Donc إلا فهمنا السؤال غادي نجاوب سهل. غادي تستخرج من النص من le texte 4 termes 4 العبارات termes expressions reprenant اللي كترجع على l'homme اللي سيدي محمد كان تيعوض بها هذاك السيد اللي صيفطو المعلم عبد السلام. دونك كل مره شنو كان كيسميه؟ فوالا رجعوا هنا شوفوا معايا لو تكست les expressions en cette couleur. دونك في الاول قال لنا avec un personnage invisible ياك قال لنا un personnage invisible. من بعد قال لنا l'ombre disait d'une voix rude الظل كان يتحدث كان بواحد الصوت. دونك l'ombre شكون هو؟ راه هو لو بيرسوناج envoyé par المعلم عبد السلام. دونك عندي l'ombre وعندي invisible ياك وسماه كذلك هنا شوفوا هنا il sera précieusement dans ses plis le trésor que lui remettait l'inconnu. خزنت هذاك الشيء اللي عطاها هذاك الرجل المجهول l'inconnu. فوايي ها هي الثلاثه دابا. ومن بعد قال لنا فاش قالت لي لاله زبيده لا بي تاكومباني رافقتك السلامه messager de bon augure وسماتو messager. Vous voyez? Donc عندي 4 expressions ساهلين وباينين ils sont très clairs. شنو هما؟ voilà ici les voilà. عندي un personnage invisible ها هي expression وعندي هذا le terme l'ombre الظل وعندي l'inconnu المجهول وعندي المرسول مرسول الخير le messager de bon augure. Vous voyez 4 expressions qui remplacent l'homme envoyé par معلم عبد السلام. Énumérer les choses envoyées par المعلم عبد السلام. Vous voyez عد لينا هذاك الشيء اللي صيفط المعلم عبد السلام. Vous voyez علاش نقول لكم خصكم تقراو التكست مزيان parce que c'est très important à la réponse aux questions de la compréhension. Revenons ونشوفوا شنو اللي صيفط. D'accord? Il a envoyé des choses qui sont لا رجعنا لو تكست غنلقاو une douzaine de صيفط لهم البيض و un peu de terre ébréchée plein de beurre وواحد جرة واحد القرعة المغرب نقول واحد لا بوتي بصيبة من الطين وهذيك لو بو الي ébréché قلنا فيه شقوق plein de beurre عامر بالزبدة une bouteille d'huile واحد القرعة ديال الزيت وواحد 3 pièces d'argent واحد 3 ديال لي بيس قطع نقدية. Donc هادو هما les choses envoyées par المعلم عبد السلام. Pourquoi d'après vous ces choses ont-elles provoqué tant de réactions؟ هاد الاشياء اللي صيفط المعلم عبد السلام خلقوا واحد ردة الفعل عند لي فوازين عند الجارات وعند حتى لاله زبيده. في نظرك تيقول لك دابا هنا هاد لي دو كيسيون ديما عقلوا السؤال التاسع والعاشر كيسيون 9 et 10 il vous demande votre avis تيطلب الراي ديالك. داكوغ يعني خصك دير واحد لا ريفليكسيون على هذاك الشيء اللي تيقول لك. دونك هنا كيبقى الراي ديالك اللي بغيتي تقولو. باغ انا نعطيكم ليكزامبل مثلا هنا عندي ليكزامبل فوالا parce que toutes ces choses ont montré que son mari est un homme responsable. Il n'a pas oublié sa famille durant son absence. اسمعوا مزيان حيت هنا السؤال فيه شقين. فيه الشق الاول ردة الفعل ديال الام اللي هي لاله زبيده. شنو كان رد الفعل ديالها؟ هي لا جوا الفرحه. غنجاوبوا عليه هنا. والشق الثاني من الراي ديالك خصك تقول على الفضول ديال لي فوازين لا كيوريوزيتي لي فوازين. دونك نشوفوا بعدا الشق الاول اللي هو لا جوا د لاميغ. علاش الام كانت فرحانه بزاف؟ حيت هذاك الشوز اللي صيفط سيدي محمد بينوا انه راجل مسؤول وانه ما نساهمش واخا هو بعيد عليهم. داكوغ هادشي فرح لاميغ. وبالنسبه لي فام لي فوازين في نظركم علاش هاد لي شوز اون provoquer la réaction ou la curiosité des femmes. Pourquoi à votre avis? Donc هنا نقدر نقول
à mon avis, à mon avis, les voisines de Lalla Zoubida sont des femmes curieuses. أنا اللي بان لي أنهم حيت هما des femmes فضوليات curieuses et ils veulent tout savoir بغينا يعرفوا كل شيء. D'accord? En plus, ces choses ont une grande valeur aux yeux des familles pauvres. واخا هذاك الشيء غير البيض ولا الزبده ولا الزيت فهاد الشيء هذا عنده واحد القيمه كبيره في العينين ديال او في نظر الناس او العائلات الفقراء. يعني هادشي كيشكل واحد الحاجه كبيره وبغيو يذوقوا منها، عليها جاهم هذاك الفضول وبغينا يعرفوا شنو صيفط المعلم عبد السلام. فوايي دونك هذا تيبقى راي شخصي. Dernière question. Pourquoi, à votre avis, la mère parlait-elle à l'inconnu par l'entrebâillement de la porte? هنا شوف، هنا تيطلب الرأي ديالك دائما. تيقول لك علاش هاد لا ميغ لاله زبيده ما حلتش الباب ودخلت الراجل عندها للدار؟ علاش؟ تو سامبلومون حيت هادي سي لا فام ماروكان. لا فام ماروكان سورتو في ليبوك ديال ليكريتور ديال لو رومان. كانوا لي فام عندهم لابيتود دو نو با سو مونتري aux hommes étrangers. كانت واحد الحشومه المراه تبان او تخرج عند الراجل اللي ما كتعرفوش، فكانت تيحلوا الباب وتيهضروا من وراء حجاب. دونك ضروري تيكون واحد حاجه كتغطيها ما تبينهاش للاخر. داكوغ، هذه كانت في التقاليد والعادات ديال المراه المغربيه في زمان الكتابه ديال لوفر. داكوغ، يعني راه بغيت نقول لا فام ديال 1900 اي كالك جوسكا 1950 jusqu'à ce que la femme ولات عندها l'habitude de se montrer aux étrangers. C'est devenu une chose normale. ولكن à l'époque c'était une chose vraiment pas facile à faire. دونك لا ريبونس هنا كتبقى انت ورأيك، قول لي عجبك، غير كون داكشي اللي كتقول منطقي او لوجيك. دونك هنا كتبت لكم on sait bien que la femme marocaine de l'époque de l'écriture de ce roman avait l'habitude de ne pas se montrer à un homme étranger. بارك خرج من باب واسع. ما كانش عندهم العاده، وكانت العاده اللي كانت عندهم هو انهم ما يبانوش الرجال اللي غرباء. Et comme ça nous sommes arrivés à la fin de la correction de cet examen. أعزائي المتتبعين، الحصة ديالنا انتهت. ما تنساوش تابوناو وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم أي درس جديد. Chers téléspectateurs, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les nouvelles leçons. Au revoir.